Олох сайдыыта науканы кытта ыкса ситимнээх, ол да иһин автономия тэриллээтин кытта Саха сиригэр науканы сайыннарыыга улахан болҕомто туһайыллыбыта. Онон 1935 сыл балаҕан ыйын 18 күнүгэр Саха СССР народнай комиссариаттарын Сэбиэтин иһинэн Тыл, культура, научнай чинчийэр института тэриллибитэ. Бу кэмтэн ыла фольклору, тылы, историяны дириҥник үөрэтиигэ үгүс өрүттээх үлэ барар. Ол курдук бүгүн гуманитарнай чинчийэр институт тэриллибитэ 80 сыллаах сылыгар аналлаах Россия регионнарыттан наука үлэһиттэрэ кыттыылаах пленарнай мунньах буолла. Манна ааспыт кэмнээҕи наука арыйыыларын ырыттылар, ону тэҥэ сайдар тосхоллору дьүүллэстилэр. Институппут наукаҕа уонна Саха сиригэр научнай чинчийии тарҕаныытыгар улахан кылааты киллэрдэ. Кини бастатан туран научнай кадрдары бэлэмнээтэ. Уонна академическай чинчиилэрбититтэн бу Саха сирин историятын суруйуу үс тома тахсыбыта. Билигин буоллаҕына эмиэ Саха сирин историятын суруйуутун үлэтэ ыытылла турар. Аны туран биһиги тыл үөрэхтээхтэрбит, учуонайдарбыт быһаарылаах тылдьыты таһаара сылдьаллар.